Kardom jirpo atum, aphrangsi neli pen kadokave aphan seme hedi kardom pajirponlo lapen abangke pini lamarjan abang hedi abeng abeng le hedi ingthunpon nangne pini lamarjan abang lasi abeng abeng kangthun nangponkok athe abangke netum Karbi Anglong along kopi pisi kedo do ma kaike pu seme hedi labangso alam aphansi hedi pini lamarjan along abang hedi selamponpo lasi kecheng pen kejut an nangtum labangso video hedi kelang pajirri non neli pen kadokave rat aphan seme hedi choningrilo aphrangsi abangke. To lasi itum Karbi Anglong along abangke hedi sarpimar kangbo chihungpik itum Karbi Anglong along hedi achiklo jon vang seme hedi sarpimar kangbo lason dopikpik lasi hedi pini lamarjan along abangke hedi sarpimar kangbo chu-ong ma hedi sarpimar kangbo aplanning anta hedi chinidun laplo neli ahin pen abangke hedi. To lasi hedi sarpimar kangbo aplanning abang hedi latum abangke kopilo ma sarpimar kangbo lo pulote hedi kethekdun longji kaike pu seme hedi market kedun pen hem nangcheleledet kate aning asam kejui dam mate aning asam market kedun pen nangcheleledet kalite self help group meeting kedun mat hem nangcheleledet hedi kaike pu seme hedi ison ma ison abangke hedi kapathepon abang dodo sarpimar kangbo aplanning abangke lalo. Lasi hedi nangtum nangli chor mate nangli rup aphan pu seme hedi labangke hedi nangtum labangke chelangdun pame tha labangke hedi mane hedi anvet market padamri pen ke meeting padun uri pu adim abangke hedi ladak lo. To lasi hedi non malom abangke hedi meeting chihung-o non malom hedi lasi padun uri. To lapen det pen abangke Karbi Anglong arisomar konatsi kekarlap lo de Karbi Anglong arisomar kekarlap abangke hedi labangso ansar abangke hedi Chennai, Bangalore, Guwahati la malomsi hedi Karbi Anglong arisomar abang hedi karlap lo lapen abangke explanation abang hedi kopi pulo pulote hedi explanation abangke labangke kachongdat dam. Hemane rong dopang tar mate akhelo chongdat dam rong te poisa sikai sihini an hedi chibirti dunlong lang mane hedi alam abangke arnisi ke neta piso enji poisa abangke nangkokji alam abangke lalo. Lapen det pen abangke, abangke hedi non hura sarpimar pen sarmar atum kopi pusi kat rap lina relo te labangke laso ansar abang hedi Karbi Anglong hedi hemprek longledet pulo lasi hedi sarpimar pen sarmar hedi kat aret abangke lalo. Hemprek jongsi longlo pulote kat kilo mati hedi. To lapen det pen abang hedi lapen adun chu abang hedi, lapen adun chu abang hedi korjang atum kopi pusi sarmar aphan aning dok ra pulote labangso ansar abang hedi athe ake sar achenongsi hedi bap kangduk kachuve athe mane sarmar atum ke korjang potai thekpikpik athe mane hedi latum ke sarmar ta chikrongdet, hemepo ta chikrongdet, risomar ta chikrongdet, mate sakuri do arleng ta hedi chikrongdet, mate hedi hala abang hedi risomar atum abangke hedi pahin tan.